Talandira. Tsopano tiyeni imeneyo ndi abodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa Mau amkalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Mutu 8 ndime 31 mpaka 39. Aroma mutu 8 ndime 31 mpaka 39. Nanga tsono tinganenenso chani pa zonsezi? Ngati Mulungu ali pambali yathu, angatsutsane nafe ndani? Iye sadaumire ngakhale mwana wake, koma adampereka chifukwa cha ife tonse. Atatipatsa mwana wakeyo, nanga iye nkulephera kutipatsanso zonse mwaulere. Ndani angawayimbe mlandu anthu amene Mulungu adawasankha? Mulungu mwini wake amawaona kuti ngolungama pamaso pake. Tsono palibe amene angawaweruze kuti ngopalamula. Khristu Yesu amene adafa, kaya tinene kuti amene adauka kwa akufa, amenenso ali kudzanja lamanja la Mulungu, ndiye amene akutinenera kwa Mulunguyo. Tsono ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kodi ndi masautso, kapena zowawa, kapena mazunzo, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapenanso kuphedwa? Paja malembo akuti, chifukwa cha inu tsiku lonse akufuna kutipha, pamaso pawo tili ngati nkhosa zamene akukazipha.
Koma pa zonsezi tili opambana ndithu chifukwa cha Iye amene adatikonda. Ndithu ndikudziwa mosakayika konse kuti palibe kanthu kangatelekanitse ndi chikondi chake. Ngakhale imfa kapena moyo, ngakhale angelo kapena olamulira, ngakhale zinthu zimene zilipo tsopano kapena zidzaoneke mtsogolomo, kapena zamphamvu zina zilizonse, ngakhale zakumwamba kapena zapansi, kapenanso kanthu kena kalikonse kolengedwa, sikangadzalekanitse ndi chikondi cha Mulungu chimene tili nacho mwa Khristu Yesu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Nthawi itakuwa 12 koloko masana, padagwa mdima pa dziko lonse mpaka 3 koloko. Tsono nthawi ili 3 koloko, Yesu adafuwula kwakukulu kuti, Eloi, Eloi, lama sabakatani. Ndiye kuti, Mulungu wanga, mwandisiyiranji. Atamva mawuwo, ena amene adayimirira pamenepo adati, tamverani, akuyitana Eliya. Motero, wina adathamanga nakavika chinkhupule mvinyo wosasa, nkuchitsomeka ku bango nampatsira kuti amwe. Anzakewo adati, tayima, tione ngati Eliyayo abweredi kudzamtsitsa. Koma Yesu adafuwula kwakukulu
natsirizika. Chinsalu chotchinga chija cha nyumba ya Mulungu chidang'ambika pakati mpakati, kuyambira pamwamba mpaka pansi. Mkulu wa asilikali amene adayimirira pomwepo kuyang'anana naye ataona kuti Yesu watsirizika, akufuula chotero adati, ndithudi munthuyu adalidi mwana wa Mulungu. Mtenga wa Ambuye. Ndithudi munthuyu analidi mwana wa Mulungu. Munthuyu analidi mwana wa Mulungu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, tasonkhana malo ano ndipo tikupereka nsembe ya Ukaristiyayi tanena ndi cholinga chokondwerera moyo wa mnzathu Dr. Saulos Klaus Chilima. Date imene anamwalira ndi zaka ziwiri zapitazo pa 10 June. Ife mapemphero tikuperekawa tikungopitiriza mapemphero amene tinayamba kupereka pa nthawi ya imfa yake, amene tapitiriza ndi kumapereka zaka zonse ziwirizi. Ife tikuchita zimenezi chifukwa cha chikhulupiriro chimene tili nacho mwa Mulungu wathu amene anationesa kuti kuli moyo wina, moyo wa pansi pano ngongodusamo chabe. Kuzera mu kuuka kuimfa kwa mwana wake tikukhulupirira ndithu kuti kuli moyo wa Mulungu. Tikunenanso kuti pa mapemphero pomwepa tikupitiriza kupempherera banja lake limene iye ankalikonda. Tikupempherera mpingo wa Eklesia Katolika umene iye anali ngati mwana mu mpingo umenewu, komanso mtumiki mu mpingo umenewu, amautumikira kwa toto moyo. Tikunenanso monga tamva pambiri paja kuti nthawi yomweyi tikupempherera dziko lathu la Malawi limene iyenso ankalikonda ndi kulitumikira mwatoto moyo. Patriotism zimene tazisanthula ngati mbali imodzi ya moyo wa Saulos. Tikuchita zimenezi usati chifukwa choti tifuna tingomupangira uyu amene tikumpempherera pano uyu, koma kuti iye ndi moyo wake anationesadi poyera kuti amakhulupirira Mulungu, amakonda Mulungu, ndipo anali kuchita china chilichonse mwakhama kuti atumikire Mulungu ameneyo, kubanja, kuntchito, komanso kumpingo ndi kudziko.
kumbukani kuti pa zina zimene watisiyira zimene iye amakhulupirira ndi zochokera m'malemba oyera zimene timawerenga pa Luka mutu 17 ndime ya 10 kuti ndife antchito chabe. Tikukumbuka kuti nyimbo ina imene timakumbukira nawo mzathuyu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi jaina imbidwa ndi St. Cecilia kwaya ya chikatolika ya ku Chiromoni. Mayamiko onse apite kwa chauta popeza ife ndife antchito chabe. Tinene izi kuti zimene ankakhulupirirazi ndi zimene ena mwa atumiki a Mulungu anakhalanso akusanthula ndi kuphunzitsa mabwino. Pano ndikutenga chisanzo cha Augustino woyera, St. Augustine, amene amakhulupirira kuti kutumikira Mulungu ndiye cholinga cha moyo wa munthu aliyense. Kutumikira Mulungu ndiye cholinga cha moyo wa munthu aliyense. Serving God is the ultimate purpose of every human life. Tikatero chonchi ndiye kuti tazindikira kuti tikamakamba za moyo wake uyu amene tikumpempherera tidziwe kuti nthawi yomweyo ife tikufuna kuti tizimvesera zimene Mulungu akupempha, zimene Mulungu akufuna kwa ife. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, ndimafuna ndikukumbuseni tsono kuti mzathuyu tinasiyana naye mwazizizi. Imfa inamupeza ali pa ulendo, ndipo pali chimodzi chimene timakumbukira kuti iye ndi anzake anapezeka pa phiri kapena nkhalango ya Thungwa mboma la Nkhatabe, nkhalango ija ya Chikangawa kuvipya pa phiri la Thungwa. Ndikubwereza liwiri lonena kuti pa phiri chifukwa pakusingasika kwathu kwa malemba oyera timafuna kuti tinyamukire pamenepo. Mulungu anamuyitana pa phiri la Thungwa. Nkutheka kuti ambiri ife mpaka siku la lero chisoni chimatigwira kwambiri, makamaka tikamadusa msewu umenewu, msewu wochokera ku Nzuzu kubwera ku Kasungu kapena ku Lilongwe kapena kuchokera kuno kumapita ku Nzuzu ndi ku Karonga. Chisoni chimatigwira tikafika pa phiri limeneli, pa nkhalango imeneyi. Nchifukwa chake ndaganiza kuti pa zambiri zimene titha kugawana pa nsembe ya Ukaristiya ngati ino, makamaka tikakhala ndi nsembe ya misa ngati imeneyi, ine siku la lero ndikambe ndikusinkhasinkhanano pa nkhani imeneyi ya phiri. Tizifunse mafunso ngati awa: kodi phiri ndi malo otani? Kodi pa phiri tipatenge ngati malo atsoka? Chifukwa ndi pamene tinalandidwa m'bale wathu Saulos ndi anzake. Kamene tinene kuti kodi pa phiri ndi malo amatemberero? Zimenezi zitipangise kuti tilowe m'buku lathu loyera, tilowe m'Baibulo lathu. Ndisanafike ku mawu amene takumana nawo ngati mawu oyamba ochokera kwa mneneri Yesaya, ndimafuna tibwerere mbuyo pang'ono pa zimene timakumana nazo m'Baibulo mwathu pa nkhani ya zaphiri. Ngati pali malo amodzi mwa malo amene akambidwa m'Baibulo lathu mwachisanzo chipululu, mwachisanzo chigwa, malo ena amene amatchulidwa ndi malo aphiri, hill
or mountain. Tikumbukire kuti mwachisanzo ndifuna ndingopakula zisanzo zochepa. Mose anakumana ndi Mulungu kangapo pa phiri la Sinai limene limatchulidwanso kuti Horeb. Kangapo ena oziwa za Bible amanena kuti kanakwana kasanu mkatatu. Tikumbukire za Eliya, zisanzo chabe, nayenso pa phiri la Kamelo, komanso ngakhale pa phiri la Horeb lomweli anakumana ndi Mulungu. Pa Horeb ndi nthawi imene amathawa Ahabu ndi Jezebel amene anali ndi usogoleri woyipa wolimbana ndi aneneri a Mulungu. Koma pa Kamelo ndi pamene iyeyo anachita mpikisano ndi aneneri onyenga a Baal. Akristo abale anga, ndi zisanzo zimene ndimafuna kuti tizione, chifukwa mmene tateromo ndiye kuti tiona kuti mafunso timafunsaja kuti kodi phiri ndi malo asoka kapena malo amatemberero, tikuwaona kuti Mulungu akuwagwirisa mosiyana ndi maganizo a umunthu. Malowa atha kukhala woyera. Malowa ndi pamene Mulungu amasankha kuti atha kumakomana ndi atumiki ake, kaya mtumiki mmodzi kapena mtundu umene iye amaupatula. Pachifukwa chimenechi ndiye tibwere ku mawu amene tawasankhula tsiku la lero kuti tiwerenge pa nsembe ya Ukaristiya. Taona chithunzi chimene mneneri Yesaya akuchipereka. Chithunzi chotani? Ayuda amene akukhumudwa chifukwa zimene zikuchitika pa mbiri yawo m'moyo mwawo ndi zimene akuziziwa kuti iwo ndi opatulidwa ndipo anapatulidwa kuchokera ku makolo, akuona kuti nzosiyana, akumva ululu, akumva kupweteka, moti ena amakhala pa mayesero woti atha kusiya kukhulupirira Mulungu. Pamene aneneri osiyanasiyana, lero tatenga mneneri Yesaya, anabwera kuzalalika mwa mphamvu za mphamvu ya Mulungu imene imakhalapo nthawi zonse, chisamaliro cha Mulungu, chikondi cha Mulungu chimene chimakhalapo nthawi zonse, kuti mavuto ena aliwonse asamuchitise wina aliyense khungu kulephera kuona chikondi chimenecho kapena chisamaliro chimenecho, kuti wina asakhale kuti Satana wamuyesa kuti asiye kukhulupirira Mulungu. Ndi akubweretsa chithunzi cha phwando limene Mulungu akukonzera anthu, Ayudawo ndi mitundu ina. Phwando limene lwalikonza pati? Akuti pa phiri la Ziyoni. Nkhani yathu ya phiri ija yabwereranso. Kodi pa phiri ndi malo asoka, ndi malo amatemberero. Akuti Mulungu wakonza phwando, akonza phwando ndiye akufotokozera zimene zimakopa moyo wa munthu. Ndi akutcholapo za nyama, anaziwanso pali anthu ena okonda zolawalawazi, ndi akuyikapo vinyo kuti aliyense aone ndithu kuti ndi phwando. Ndipo pamenepo akunena kuti mitundu ya anthu ndi pamene azayambenso pano kutchulanso ndi mphamvu ndi chikhulupiriro dzina la Mulungu ndi zimene Mulunguyo amachita nawo. Saulos ndi anzake imfa inawapezera pa phiri la Nthungwa. Kodi ndi malo amatemberero kapena malo asoka? Ife titakumaganiza moteromo, koma maganizo a Mulungu ndi maganizo athu tiona kuti mwina nkofunika tikhalenso phee nkuona kuti kodi Mulungu amayenda nafe bwanji. Chisamaliro ndi chikondi cha Mulungu chimaonekanso ngakhale pa nthawi imene ikuoneka kuti tikumva zowawa. Ndiye mawu amenewo
tikhale nawobe chifukwa kulira kwa anzathu kwalire anzathu amene atisiya nthawi zina kumatibwererabe m'maganizo athu. Ndizolakwika? Ayi, sizimene tikusinkhasinkha pano kuti wina ngati wamva chisoni siku la lero amene walakwisa ndiye kuti chikhulupiriro chake chachepa. Ayi, koma tikunena kuti pasamakhale polowera Satana, chifukwa Mulungu chisamaliro chake chikondi chake chimakhalapobe. N'chifukwa chake tutawerenga mwadalanso tikanatha kusankha mawu ambiri ofotokoza za imfa ndi mmene ife imfayo imatikhuzira. Ndiye tawerenga mawu achiwiri kalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Nanga tizinenanso kuti chani? Tinganene zotani? Ndi chani chingatilekanise ndi Mulungu wathu? Ndiye atanena zambiri, wanena kuti kwa munthu amene afuna kukhala ndi yankho lofunika ndizoti akumbukire imfa ndi kuuka kwa Ambuye Yesu, zimene zikuulula poyera chikondi cha Mulungu chotiwalira nthawi zonse. Kungotenga mwachidule mawu aja, chifukwa ndimafuna kuti zimenezi tizimvese bwinobwino mmene Paulo wazitambasulira, mmene timakhalira mbali imodzi ya dziko lapansi, mbali ina ya Mulungu imene tayamba kale kuyisatirayi. Tatenga mawu amene timawerenga, mwina takumbuka kuti ndi mawu amene atinayenera kumawerenga mwina Mulungu woyera, Holy Week, kapena munyengo ya Lenti. Ayi ndithu ndi mawu amene akutithandiza ngakhale siku ngati la lero. Ndimafuna kuti tionepo zinthu zingapo. Zinthu zake ziti? Tabweranso pa phiri. Siku Horeb, ku Sinai kuja, siku Kamelo, siku Zioni, kumene tawerenga m'Baibulo mu Chipangano chakale, tili pa Gologota. Takweranso pa phiri, tili pa Gologota. Ndi pamene tili ndi Mulungu. Ndiye timvese bwino the events that surround this experience. It is very important. Timvese bwino zimene zikuchitika pamenepa. Amene watengedwa, amene waitana anthu kuti apite pa Gologota ndi Yesu, mwana wa Mulungu. Apa akungomutchula kuti mwana wa munthu. Iyeyo akupita pa Gologota apo kuti chikondi chomwe chija, chisamaliro cha anthu chifike pa chimake penipeni. Ndiye timve mafunso aja amene timakhala nawobe, zija zimene tikunena kuti tikatisachenjere Satana amalowera pamenepo. Ndikukumbuka kuti mafunso amene timakhala nawo, wina akatisiya ndi funso longa zachitika motani, kodi Mulunguyo waloleranji kuti zotere zichitike? Funso limene limafunsidwa pa nthawi ya pa 10 June zitamveka kuti a vice president athu akuoneka kuti sakuoneka, kenako ndikumva kuti atisiya. Funso limodzi limene linafunsidwa ndilonena kuti Mulungu aloleranji. Ndiye muone kuti anayamba kufunsa funso limenelo ndi ndani. Ndiye tapeza mwayi pano tiphunzire chilankhulo china. Pali funso, Eloi, Eloi, lama sabakatani. Eloi, Eloi, lama sabakatani. Akufunsa funso limenelo si msilikali amene anali ndi Ambuye Yesu pa phiri la Gologota, akufunsa ndi Ambuye Yesu. Ndiye tanthauzo la mawu amenewo atanthauzidwa, akunena kuti Mulungu wanga, Mulungu wanga, kodi mwandisiyiranji?
ndiye tione ndi funso lija kuti kodi mwaloleranji ngati zisakufanana. Inde mawu ndi osiyana, mawu amene tagwiritsa ntchito ngati vocabulary ndi osiyana. Mwaloleranji Mulungu? Ndi muone apa, Mulungu wanga mwandisiyiranji. Nditati ndikufunseni kuti kodi Mulungu anayankha? Chifukwa pa phiri paja Ambuye Yesu pamene anasinthika, mawu a Mulungu anachokera kumwamba. Ku Yorodani kuja pamene Ambuye Yesu amabatizidwa kunamveka mawu apa kuti Ambuye Yesu akufunsa, Mulungu wanga mwandisiyiranji? Mwaloleranji kuti anthu andifikise mpaka na pano pa Gologota, kuti ndikuona mtanda ndi uwu, ndikuona misomali ndi iyi? Mwandisiyiranji Mulungu? Mulungu amayankha ndi actions. Sikunamvekenso mawu kuchokera kuthambo ngati ku Yorodani kapena pamene iye anasandulika. Akunena kuti kunagwa chivomezi, kenako kuyambira 12 koloko mpaka 3 koloko kunali kuli mdima, kenako chinsalu chinang'ambika. Pamene Yesu amasirizika, yankho limene analandira ndi limenelo pa phiri. Kodi tipatenge kuti pasoka kapena pa matemberero, Mulungu anayankha ndi zimenezo. Ndiye onani sopano chimene Mulungu wakhalira chete, chimene Mulungu akuoneka kuti maybe he's not showing human action, kuti abwere kuti kodi asilikali inu mukupanga chani. Pamenepo mpamene anayamba kutembenuza mitima ya anthu, anayamba kutembenuza mtima ngakhale wansilikali amene amamukhoma pa mtanda. Akuti ndithudi munthu uyu analidi mwana wa Mulungu. Ndiye kuti mu ululu zovuta zimene zimaoneka pamenepo, Mulungu wazigwiritsa ntchito kuti aonese ulemerero wake. Mulungu anagwiritsa ntchito zimenezo kuti mphamvu yake ioneke. Apatu sitinafike kuti maliro ayikidwa, kuti pambuyo pa 3 days anthu apeza kuti mtembo mulibe m'manda. Already at Golgotha, already at the hill, pali ena amene uthenga wawabaya. Ndithudi munthu uyu anali mwana wa Mulungu. Sindiziwa kuti pamene tikukamba mbiri ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, kuti ndipati pamene inuyo munazindikira kuti kuli Saulos Klaus Chilima wopemphera, wosatira za chilungamo, ndipati. Kodi imfa yake ya Saulos Klaus Chilima, anthu amene tili pano ndiye amene sili pano koma timayiziwa za imfa imeneyi, takhuzidwa nawo bwanji? Kodi tikanena moona mtima, mawu awa onena kuti poyamba tisayike kwa Yesu mawu amenewa, tiyike pa nkhani imene tikusinkhasinkhayi, sizitatibwerere mu mtima kuti ndithudi uyu Saulos, tiyambire pa ameneyu, anali mwana wa Mulungu. Moona mtima, mwina imfa yake yalika koposa za zimene iye amakhulupirira, kusiyana ndi amene timakumana naye ku Coca-Cola, ku Carlsberg, amene timakumana nayo ku Zen, ku Airtel, amene timakumana nayo pa Ndale. Ndi nsembe za Ukarisia zingati zimene zinayamba kuperekedwa, osati somokakamizidwa, osati somwa show off, kungoziwa kuti uyu tikusowa kuti tikomane tizipemphera. Koma
chimene chatichisa chimenecho ndi chani? Choti iyeyu anamzindikira Mulungu, iyeyu anamkonda Mulungu, ndipo iyeyu amatumikira Mulungu. Nchifukwa chake kubanja anakhalako chifukwa cha Mulungu. Tamva siku limene anadalisa ukwati wake mu September 29, 2007, anaziwa ndikupita kubanja ndikusuwa Mulungu. Mosapeneka konse kuti kuntchito amakhala kukhulupirira Mulungu. Uyutu ngakhale mmene analowa mundale anakalowa ndi Mulungu amene. Ena nkhope zathu tikuziziwa bwinobwino kuti Mulungu wathu mwina ndi wa Friday tikapita ku mosque, kapena wa Saturday tikapita kukachisi wathu, kapena wa Sunday. Kungochoka pamenepo zimene tichita ku nyumba, zimene tichita ku ntchito, zimene tichita pandale zimakhala zosusira natu ndi Baibulo. Nchifukwa chake safuna ngakhale kunyamula Baibulo kupita nalo ku ntchito, kapena kupita nawo ku msonkhano. Uyuyu amene tikumpempherera siku la lero analengeza ndi moyo wake kuti uyu ndithudi ndi mwana wa Mulungu, kunena Ambuye Yesu. Ena fetanziwa Ambuye Yesu mbali ina chifukwa choona utumiki wa Saulos Klaus Chilima. Ine ndimapempha, ndimaganiza kuti kusonkhana chonchi nkwabwino ndipo tizipitiriza ndithu. Tikamva kuti pali mapemphero ngati amene watizibwera ndithu, ndi zabwino tizimpempherera. Koma ndikuonanso kuti zabwino koposa timumvesere akutilozera Mulungu ndi moyo wake, tizimumvesera iyeyu akutilozera Ambuye Yesu wotipulumutsa. Chifukwa zimenezo ndi zimene Mulungu akufuna kuti tiphunzire, tisinthike. Tikamachita nsembe za misa ngati zimenezo ndikuphwanya ndi zinthu ngati zimenezo kumuzi wa Mulungu, ndikupanga chiganizo chomukonda ndikumamutumikira, ndikupanga chiganizo chonena kuti uyu sindimachita naye manyazi ndimulengeza paliponse, ndiye mapemphero ngati awa azitha pomwe pano ngati mene achitira bakha, kulowa m'madzi kungotuluka kapakapa waumanso. Nchifukwa chake siku la lero tikunena kuti tigwirizane chiphunzitso cha mpingo. Tikamaliza nsembe ya Ukaristiyayi tipita pamene thupi lake lagona. Zili ndi chiphunzitso mu mpingo wathu wa Chikatolika. Sitingopanga mwa fashion kuti zikuoneka ngati zimaoneka bwino kuti nthawi nake tipite tikhale ngati tikudalisa. Ayi, zili ndi chiphunzitso chimene timachokera nacho pakulengedwa mu chifanizo cha Mulungu. Sitingodalisa wina akatati wapanga chiliza monga mmene anzathu ena amagulisira ziliza mtauni mukhaya pakawale khaya kuchilimba, so mangopita ndi mazoera kuti zimene tiye ndingoziwaza. Ziliza zimene zili pa munthu amene thupi lake lili pamenepo ndipo iyeyo anakhulupirira Mulungu. Muona kuti katikisitu mwathu wa Chikatolika uyu amene amatitambasulira zambiri, pali tinene kuti mfundo ziwiri 2299 ndi 2300 zimene akufotokozera nchifukwa chani kuli kofunika kuti mpingo uzitenga nthawi kupitanso kumanda kukadalisa manda, kupita pamene pali chiliza kukadalisa chiliza. Chifukwa chake chachikulu nchonena kuti tikukadalisa thupi ili limene linagona pamenepo, limene linalengedwa mu chifanizo cha Mulungu. Munthu amene analengedwa mu chifanizo cha Mulungu, tiyeni tipange munthu wofanafana nafe, anatuluka pamenepo ndi bambo ndi mayi. Ndi bambo amene akasamuka, mayi amene akasamuka, pamene takagonesa thupi lake tiyeni tilipasebe ulemerero, chifukwa tisayiwale linali nyumba ya Mzimu Woyera. Nchifukwa chake mutatione tikupita kuti tikachite mwambo umenewu. Kenakonso timafuna kuti tisonyeze kuti akufa amene achoka pa dziko lapansi pano tasiyana nawo kuthupi, koma tidakalumikizana nawobe mmoyo wa uzimu.
ndipo tisakayike kuti pamene tili pano mzimu wa Saulo Claus Chilima tili nawo limodzi, koma ukulumikizana nafe mu uzimu. N'chifukwa chake tikapita pamalo pamene thupi lake lagona limene linali ngati kontena ya mzimu imenewu, ndikuti tifuna tilumikizane ndi mzimu umenewu. Komanso timafuna kuti nthawi yomweyo titeteze malo amene tamuyika munthu amene anali wokhulupirira, munthu wopatulidwa pamene analandira ubatizo, kenakonso amaukomesa moyo wake ndi masakramenti ena. Ndiye timafuna titeteze malo amenewo ku mphamvu zina ndi zina zimene ena mwa inu mukuziziwa, zonena kuti timafuna tizisewera pa manda ngati amenewo. Ndiye tikunena kuti anadalisidwa manda amenewo pomuyika, komanso lero tikadalisa chiriza. Palibe chance choti tikatenge zina ndi zina zosusana ndi Chikhristu kuti tizipita kumeneko, sizikhala za tanthauzo konse. Tiyeni pamene tikuchita mwambo wa nsembe ya Ukaristiya ya abale ndi alongo mwa Ambuye, timpempherere moona mtima ndithu, tipempherere banja lake, tipempherere mpingo wa Katolika umene anautumikira malo osiyanasiyana mozichepesa komanso mwakhama, komanso tipempherere dziko la Malawi. Tikhale ndi atsogoleri a mtima omwewu okonda dziko, tikhale ndi atsogoleri osogoza Mulungu kuti Mzimu Woyera aziwatsogolera pa zimene iwowo akuchita, chifukwa akusogolera mtundu wa anthu. Tipemphere kolimba kuti ifenso tikazamasamuka pa dziko lapansi pano tizakhale tikusamuka mu njira ya imfa imene ikutulumikizisa ndi Mulungu. Ndithudi munthu uyu anali mwana wa Mulungu. Kutsimikiza kumvera kwathu. Kumvera kwa apostoli. Amenalelika mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Maria Filipo, anasautsa kwa Poncio Pilato, anampachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'limbo, mja wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko dzeruza moyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuyoera yanjana, Mulungu alikhululukira machimo, thupi lidzauka uliko moyo osatha. ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate kumene akupempherera mpingo wake. Ndi chikhulupiriro chakuti Mulungu amamva mapemphero a anthu onse amene amankhulupirira mwana wake, tiyeni tipereke pamodzi naye mapemphero athuwa kwa Iye. Mapemphero otsatirawa tonse tiziyankha kuti imvani mapemphero athu, imvani mapemphero athu. Tasonkhana pano chikhulupiriro ndi mchiyembekezo kupempherera m'bale wathuyu Dr. Saulos Chilima. Limbitsani chiyembekezo chathu pamene tikuyembekeza kubwera kwa mwana wanu. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Mu ubatizo, Dr. Saulos Chilima adalandira kuwala kwa Yesu Khristu mwana wanu pakugawana naye unsembe wake.
mulandireni pamaso panu ndi kumpatsa malo ake mchiyembekezo chakumwamba. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Banja pamodzi ndi abwenzi a Dr. Saulos Chilima akusowa kutonthozedwa ndi kuthandizidwa. Athangateni kusaka kwawo ndikuchotsani mdima ndiponso chikayiko zimene zimadza chifukwa cha chisoni. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Amene ankakhulupirira Ambuye Yesu tsopano akugona mwa Khristu, apatseni mpumulo ndi mtendere onse amene chikhulupiriro chawo mukuchidziwa ndinu nokha. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Anthu ambiri akumwalira tsiku ndi tsiku chifukwa cha upandu, nkhondo ndiponso njala. Onetsani chifundo chanu kwa onse amene akuvutika chifukwa cha tchimo lakusowa chilungamo. Chikondi chanu ndiponso asonkhanitse mu ufumu wanu wa mtendere mpaka muyaya. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Eklesia oyera Mulungu apitilize kukhala kuwala kwa chiyembekezo, chifundo ndi choonadi pa dziko lapansi, ndi kulalikira mthenga wabwino kwa anthu onse mosatopa ndi mosaopa. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Atsogoleri onse a mdziko ndi ena onse omwe ali ndi maudindo, muwapatse nzeru, masomphenya, kudzichepetsa ndi mtima odzipereka potumikira anthu awo posayang'ana mtundu kapena mbali. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Tonsefe tipitirize kulimbikitsa mtendere, chilungamo, umodzi ndi chitukuko cha anthu onse. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Mabungwe ndi magulu onse a mu mpingo apitirize kufalitsa mthenga wa chifundo cha Mulungu ponseponse ndi kuthandiza anthu onse kuyandikira kwa Yesu Khristu. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Ife tonse tasonkhana pano tizigwiritsa ntchito mphatso zathu potumikira Mulungu ndi anzathu. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere, imvani mapemphero athu. Ambuye Mulungu amene mumapereka mtendere ndi kuchiza mizimu yathu, mverani mapemphero a mpulumutsi wathu Yesu Khristu ndipo madandaulo a anthu anu amene miyoyo yawo inagulidwa ndi magazi a mwana wankhosa. Khululukirani machimo awo onse amene akugona mwa Khristu ndipo apatseni malo mu ufumu wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Gawo la zopereka. Tsopano tikulowa gawo la zopereka. Gawo lathu la zoperekali lili ndi zigawo ziwiri. Koyamba tipereka zopereka za mbale. Tiona anthu achipembedzo ena atayima kutsogolo kuno ndipo ena akhala pafupi ndi malo amene takhalawo. Tikamaliza kupereka za mbale tipereka mphatso zapaguwa. Ndipemphe kuti tikapereka za mbale zimenezi tipitiretu mwachanguchangu kumbuyoko kuti tikafole kumdipiti wa mphatso zapaguwa. Akwaya nyimbo zoperekera. Number 74. Number 74.
Number 75. amene akuyimirira magulu osiyanasiyana amene malemu Dr. Saulos Claus Chilima amasonkhana nawo. Ndiwapemphe anthu amenewo kuti apitiretu kumbuyoko kuti akhale nawo pa ndipiti wa mphatso zapaguwazi.
Ndipiti zibwera ndithu kutsogolo kuno. Amapeleka
Number 78. Number 78. Abale pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye ayilandire nsembeyi m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lanu, ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake oyera onse. Inu Ambuye muyang'ane mwachifundo zopereka zimene tikuperekera mzimu wa mtumiki wanu Saulos, kuti atayeresedwa ndi zaulere zakumwamba, mzimu wake ukhale ndi moyo mpaka muyaya, ndi kudalitsidwa mu ulemerero wanu mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate wera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mwa Khristu Ambuye athu. Mwa Iye tidalandira chitsimikizo chakuti tidzauka kwa akufa ndi ulemu. Choncho ife amene tikuvutika poziwa kuti tidzafa ndithu tikuphunzitsidwa ndi lonjezo la moyo wosatha kusogoloko. Chifukwa moyo wa anthu okhulupirira Inu Ambuye sutha pa imfa koma umangosinthika. Ukatha ulendo wawo wapansi pano amakalowesedwa m'malo okondwereramo nthawi zonse mu ufumu wanu kumwamba. Choncho limodzi ndi angelo ndi archangel, mafumu ndi akuluakulu aulamuliro amphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti:
ndeno oyeradi Ambuye nkuendera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kuzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristo ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapasa moyo ndi kuyeresa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepesa kuti kuzera mwa Mzimu Woyera imweyo mwa chifundo chanu muziyerese zopereka izi zomwe tazatula pamaso pano kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristo amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adakaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimozimozi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalisa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzasiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pakumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kukwera kwake kwachiwiri tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi oyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tizazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhale ndi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa wanu, poyamba Virigo Mariya wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu kodala ndiponso amalitiri anu olemekezeka ndi oyera ene onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbise chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Leo Papa wathu, Peter Adrian Chifukwa episkopi wathu, Ambuye Chaima amene tili nawo pompano ndi episkopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino
lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse tawasonkhanisani pafupi nanu, inu Atate achifundo. Mukumbukire mtumiki wanu Saulos, amene munamuyitana kuti atsike dziko lino lapansi ndi kubwera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene munamfananisa ndi mwana wanu muimfa yake, mulole kuti adzafanefane nayenso nkuuka kwake kwa akufa. Pamene iye adzaukisa akufa pansi pano ali ndi matupi awo, ndi kusandutsa thupi lathu lonyozekali kuti lilingane ndi thupi lake la ulemu. Abale athu enanso amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu tawalandirani mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira nawo ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Kumeneko tikuyembekeza kudzakondwerera ulemerero wanu mpaka muyaya, pamene mudzapukuta misozi yonse m'maso mwathu chifukwa pokuonani mmene muliri inu Mulungu wathu. Tidzakhala olingana nanu pa nthawi zosatha ndi kutamandani kosalekeza mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye, pamodzi naye, mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso posata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeresedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipase ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipase mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikukusirani mtendere, mtendere wanga ndikupasani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu muupase mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Ukhalenso ndi mzimu wanu.
Naka kankosa ka Mulungu nayo amene machosa machimo a dziko lapansi kodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Ansembe tibwera tsogolo konkuno kuguwa. Ndimafuna ndikumbutse kuti pamalo ano pasonkhana anthu azipembedzo zosiyana-siyana komanso anthu amipingo yosiyana-siyana. Choncho mongokumbutsana kuti oyenera kulandira Eucharistiyawo ndi okhawo akatolika amenenso akonzekera bwino kulandira ndipo alibe zoletsa. Ansembe akhala m'malo osiyana-siyana kuti anthu alandire Eucharistiya. Tikupempheni inu achipembedzo kuti tiwathandize kuwalondolera ansembewa malo oyenerera. Akwaya nyimbo zolandirira. Number 92. Number 92. Ambuye wokondeka, undifuna ine.
Number 97. Number 97. Number 91. 'Amen.
nyimbo yothokozera namba 113. Popeza
Tipemphere. Inu Ambuye titalimbesedwa ndi misteri zoyerazi, tikupemphani mozichepesa kuti Saulos Chilima mtumiki wanu ayeresedwe kuzala zonse ndi kukhala wenera kulandira moyo wosatha, omwe ndi mphatso ya mtengo wapatali yakuuka kwa akufa, mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Gawo la zoyankhula. Tsopano tafika mu gawo la zoyankhula. Koma ndisanapereke mndandanda wa anthu amene atilankhule, ndiloleni ndipereke maulemu awa mchingerezi. Your Lordship, Alfred Matthew Chaima, Bishop of the Catholic Diocese of Zomba and the main celebrant of this Eucharistic celebration, Monsignor John Chitonje, the Vicar General of the Diocese of Dedza, Monsignor George Blair, the Vicar General of the Archdiocese of Blantyre, Monsignor Henry Chinkanda, all priests here present, and all the religious leaders here present. Honorable Brighton Saga SC, Minister of Education, Science and Technology, representative of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Jane Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi. Your Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Chief Justice Richard Banda, retired. Honorable Dr. Michael Biswick Usi, former Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Alfred Ruan Gangata MP, Minister of Youth, Sports and Culture, all Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Honorable Esther Jolobala MP, Second Deputy Speaker of Parliament, representing the Speaker. Honorable Innocent Nebi, representing the Chief Justice. Madam Mary Chilima, spouse to the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, former Vice President of the Republic of Malawi, and all family members here present. Your Majesty, Inkosi Yamakosi Gomani 5, all senior government officials here present, all members of Parliament here present, Honorable Dr. Daritso Kabambe, President of the United Transformation Party, and all political leaders here present. Senior Chief Njewa, Traditional Authority Kwataine, and all traditional leaders here present. Councillor Mambo Jumbe, Council Chair Funcheo District Council, and all the councillors here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Anthu amene atiyankhule mgawo limeneli ndi anthu awa mu mndandanda otere. Koyamba amene atiyankhule ndi Dr. Clement Chilima,
representative of the Chilima family. Adzatiyankhulanso Mr. Sean Chilima, son of the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Mrs. Tionge Piri, sister to late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Mr. Frank Mvalo, representative of Friends of the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Dalitso Kabambe, president of UTM party. Inkosi Yamakosi Goman 5. Madam Mary Chilima, spouse to the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Honorable Alfred Ruani Gangata MP, Minister of Youth, Sports and Culture. Honorable Bright Msaka SC, Minister of Education, Science and Technology. And finally, Bishop Alfred Mateu Chaima, Bishop of the Catholic Diocese of Zomba. Koma tisanayambe zoyankhulazi pali zidziwitso pang'ono. Akamaliza kutiyankhula ambuye Alfred Mateu Chaima, tiyamba mdipiti opita kumanda, umene mayendedwe yake ndi fotokozere tikamanyamuka. Tsono popeza kuti malo ndochepa mandamu, ndi anthu ochepa okha amene aloledwe kulowa kumandako. Ambuye Episkopi, ansembe, masisteri, abrazala, akwaya, alendo olemekezeka, komanso ena akuboma. Ena tonse tikhala pompano, tikhala ndi mwayi oonera komanso kutsatira zonse zimene zikachitike kumandako pa chiskrini chachikulu chimene chili kumanja kwangaku, kumbuyo kwa nsanja imene akhala ansembe athu. Tikachoka kumandaku, aepiskopi, ansembe, asisteri, abrazala ndi ena oyitanidwa amene alandira makhadi apita kukalandira timadzi kumtunda uko ku nyumba ya ansembe. Ena tonse tikhala chakomwe kuno tisamalidwa ndithu. Nthawi ino ndiwapemphe Dr. Clement Chilima kuti adzatilankhule. Akamaliza kutilankhula iwowa, tipemphanso Mr. Sean Chilima kuti adzatilankhule. Kenako akatha iwo, tiwapempha Mrs. Tionge Piri kuti adzatilankhule. Ena oyankhulawa tiwakumbutsa akatha atatu amenewa zikomo. Ineyo ndine Ben Chilima, ngono wao wa Dr. Clement Chilima. Ndipo ndi family modzi anaona ngati angondituma kuti ndiyankhule m'malo mwa iwowo lerolo. Komanso ndikuyimiranso mudzi wa Chilima ku Lilongwe. Your Honor, Bright Msaka, Minister of Education and Technology, representing the State President, Professor Arthur Peter Mutharika. Thank you, Your Honor, for joining us. Your Honor, the State Vice President, the first State Vice President, Dr. Jane Ansa, and the former Vice President, Her Excellency, Dr. Joyce Banda,
the former State President Joyce Banda, the former Vice President Dr. Michael Usi, the President of the UTM, Dr. Kabambe, all cabinet ministers here present, Inkosi Yamakosi Gomani, Inkosi Yamakosi Mberwa, His Royal Highness Chikula Mayembe, and all paramount chiefs and all traditional leaders here present, all family members, the Ngoni Maseko Heritage members, and of course, my family. No say, amene mkundi ona pano nda amene mkundi voice iyi takulandirani. No say, kuno konsipe. Kuno ndiye kumudzi kwa Dr. Saulos Chilima, chifukwa ndikumene anachokera mai awo amalemuwa. Koma ndipitirize chotere kuti monga tonse tikudziwa munthu aliyense amakhala kwawo kuwiri, kwa mayi komanso kwa bambo. Apapa pamene tayimapa ndi kwawo kwa mayi. Kwa bambo adachokera kwa Njewa kulilongwe komanso kulizulu. Tikachula kwa Njewa, Senior Chief Njewa alipo mpano komanso mafumu ochuluka ndithu alipo mpano kutsatira mwana wawo. Ndikachula kulizulu, Inkosi Gomani alipo mpano komanso mafumu ochuluka ndithu kutsatira mwana wawo. Takulandira nonse. Ine ndikuyima pano m'malo mwa Chilima wonse kuchokera kulizuluko komanso kwa Njewa ndi dziko lonse. Tikuyamikireni nonse kuti zaka ziwiri zapitazo munatilondola kudzatikuta panopo, ndipo lero mabweraso simunatope, tikuthokoza kwambiri ngati akubanja. Kwa ife, Dr. Saulos Klaus Chilima anali mphatso yapadera-dera kuchokera kwa Mulungu. Pamene anali Vice President wa dziko lino kuchokera chaka cha 2014, ankakonda kudzatiyendera kumudzi nkumatilimbikitsa. Ndipo pa nthawi imeneyoyo ankati akafika midzi yonse yozungulira amalondola kuti adzaone mtsogoleriyu komanso adzamve mfundo ndi kulimbikitsidwa. Tinkadziwa kuti gwero la chitukuko kumadera kwathuko limadzera kwa bambo ameneyu Dr. Saulos Chilima amene ali chimwene athu. Koma popeza anatisiya mwadzidzidzi mwansanga, ife tonse akubanja timamva kutayika kwenikweni. Sitidzasiya kumulira Saulos. Komabe tikamaenda kulikonse malawi muno ngakhalenso maiko ena kunjaku, timamva anthu akunena za chikondi chawo pa Dr. Saulos Klaus Chilima. Ife mitima yathu tikaona chonchi, mitima yathu imakhala pansi ndithu. Akanakhala kuti ali moyo ankaona chikondi ngati chimenechi, ikanakhala nkhani ina. Koma tikukhulupirira kuti mwina pa nthawi yawo chikondi chimene anthu mukuonetsa mwina sanachione mokwanira. Tikupempha Malawi kulikonse kumene muzitithandiza kupemphera kuti dzanja la Mulungu likhale lotitonthoza monga mmene atipempherera lero. Tathokoza kwambiri. Tikuthokoza onse akuboma pokhala nafe mu meeting wonse okonzekera mwambo uno. Tikupempha kuti kutsogoloku tiyenderebe limodzi ndipo Mulungu azikudalitsani. Tikuthokozani nonse chifukwa cha chithandizo chimene mwapereka. Ena apereka ndalama, ena apereka chakudya, ena apereka ma logistics, magalimoto zonse zimene zakupangitsa kuti mwambo ukhale olongosoka.
komanso tithokoze boma chifukwa choyikapo nzeru ndi mphamvu chuma chochuluka kuti nyumba imene tikayionayi ikhale yolemekezeka mmene yachitiramo. Ndiyankhuleko ndi Eliza ndi Sean. Sean and Elizabeth ndinu achilima. Kwanu nditu ndikulizulu ndi kwa Njewa. Ubwino wake nkuti bambo anu adakali moyo ankayenda nanu kukafika kumodziko kuti mukadziweko. Moyo umene musasiye kubwera kwa Njewa komanso kulizulu. Kuli ana anzanu kumeneko komanso kumadera ena. Yesetsani kumayenderana kuti mudziwane monga mmene ankachitira bambo anu ndi ifenso azichimwene awo. Ndiyankhuleko pang'ono ndi alamwanga Mayor Sean and Mary. Kutisiya kwa Dr. Saulos kusakhale china chofowoketsa kapena kudula chibale. Muzitiyendera ndithu chifukwa inuyo ndinolira, ifenso ndife olira. Kukufunika kuti tiziyendera limodzi, tizikhala pamodzi nthawi zonse. Ana awanso azidziwa kumene abale awo ali chifukwa cha inuyo amayi kuwatsogolera. Abambo awo anali osasankha kuti uyu ndi wakuchikazi, uyu wakuchimuna. Inunso muwaphunzitse anawo kusasankha monga mmene amachitira abambo awo. Dr. Saulos anatisira mphatso zambiri. Chachikulu chimene chimachidziwikiratu kwa aliyense, anathandiza achinyamata ngakhalenso ena pamene chinyamata kwenikweni kumayang'ana tsogolo lowala, tsogolo limene timaona kuti lafika ndithu mpaka mmene anachoka. Koma nkhani yawo sinathe, tsogolo lidakalipo ndi tsogolo lowala zenizeni. Tikufunitsitsa kuti masomphenya amene adali nawo afalikire posepose mu dziko muno, kuti aliyense adyerere nkumaliona dzikoli kukhala lokongola komanso lokoma kukhalamo mpaka mibado yakutsogoloko. Your Excellency, chifukwa alipo ena amene satayankhule kuposa ine kupitirira umene ndachoka ine, ndine pano ndipo tikuthokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu ndikulemekeza mtundu wa achilima. Dziko kwambiri. Thank you. Pamene akubwera kudzatiyankhula Mr. Sean Chilima, ndimafuna ndipemphe kuti monga taonera kuti otiyankhulawa ndi ambiri ndithu, maulemu ndi aja tapereka kale aja. Mosunga nthawi mwina titangotchula anthu atatu: Ambuye Episcopi, mlendo olemekezeka Honorable amene akuyimirira President Honorable Bride Msaka, komanso mwina Madam Mary Chilima ndi ena onse akufamily, kuti tisunge nthawi. Zikomo. All protocols observed. Good morning. Mine is not going to be a speech, but an apostrophe to my dad. Time. They say time is a healer. So tell me why the pain just gets deeper. There's many nights where I try to sleep, but nothing changes. It just feels like peace is lost. And I look for the pieces it has cost. It feels heavy, like I'm carrying a cross. I look for things to appease this loss. I talk to people to help me gloss over the feelings I have in my heart. I sit in my room waiting for things to start. You've been gone for a while, but you left a big mark on people's lives, and it's been really hard to accept the outcome as it is. Changes happen, but none are like this. I try to stay strong, but when I stop and think, deep down, I know I really just miss the jokes you made, the laughs you shared, advice you gave,
the serious glare, sacrifices you made, the way you held your beer. You always saved the day, and we didn't have any fear of anything going wrong as long as you were here. You always had a vision. It was so clear. You always made a path for you to get there. You brought people along so that they could share in the success you made, because it wasn't just yours. It was for everybody. You opened many doors. I see it when the people come up to speak to me. You were humble like a servant, just doing his chores. You did it for the people behind closed doors. In the public eye, you could never be ignored. With everything you did, the memories are stored in the hearts of family, friends, and many more. You also showed strength when it came to dealing with your losses, kindness of the highest order, and composure when you had to make decisions. I guess everything really happens for a reason. So many people talk to me about you. Kindred spirits come to share their own views. Chances like you don't come around often. I thought time would be able to soften the blow that we took as a family, the blow that we took as a friend group, the blow that we took as a nation. I still don't fully understand the situation. The past 2 years have been filled with confusion, with many questions that don't have a conclusion, hoping for an answer that will give us some closure. But with each passing day, we know we get closer. To you in the kingdom of heaven, that is the goal. In everything I do, I give God control. The same way you did when you were here with us. I leave it all with him with the same level of trust. I didn't know how to end it, so I'll just say this. Not a day goes by where the three of us don't miss the busyness that you brought to the house, because it's so quiet now that I notice little sounds. I've learned that time doesn't fully heal the wound. It just teaches us how to live with it. But soon, we'll see you once again and be together. But for now, the SKC legacy is forever. Thank you. Zatiyankhula ndi Mrs. Tuonge Phiri, pamene akutiyankhula iwowa Mr. Frank Mvalo akonzekere. Akatha Mr. Mvalo tiwapempha Dr. Dalitso Kabambe kuti atilankhule. Ulemu kwa Bishop Alfred Chaima omwe atsogolera nsembe ya misa. Ulemu wina upite kwa Honorable Bright Nsaka amene akuyimirira a president a dziko lino. All protocols observed. Poyamba tati tikuthokozeni nonse amene mwasonkhanaso pompano chifukwa chodzakhala nafe pamwambo okumbukira komanso odzampatsa chimwene wanga nyumba yake yatsopano. Ndi chinthu chopambana kwambiri kuona anthu ambiri amene munkankonda Saulosi komanso amene munkampatsa ulemu makamaka pa nthawi yomwe tikumpatsa nyumba yake imeneyi. Ineyo Tionge Phiri komanso mchemwali wanga Maria Makina tinali azemwali ake okhawo a Saulosi, yemwe anali mchimwene wathu oyamba komanso amayima ngati kholo kwa ine ndi Maria, titataya abambo ndi mayi wathu. Chimene chinapangitsa kuti tsopano panopo nde kuti tinatsala ine ndi Maria basi mfamily mwathu, mmene poyamba tinali anthu 5. Iyeyu anatenga udindo waukulu
otilera ine ndi mchemwali wanga mwa serious kwambiri, ndipo amatiyimirira mu njira zambiri. Anali munthu olimbikitsa komanso opezeka nthawi iliyonse yomwe munthu wafuna thandizo la mtundu wina uliwonse. Ngakhale mu ukulu wathu titakula, Saulosi anali nsanamira yathu ndi anthu ambiri kumudzi kuno, ku chalichi, mtawuni pena paliponse, kufikira nthawi yomwe Saulosi anasiya dziko lino lapansi. Mukupita kwa nthawi, moyo unampatsa Saulosi nthawi yoti atumikire dziko lino la Malawi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, maulendo awiri. Ambiri a inu munamudziwa Saulosi choncho basi ngati vice president, komanso ndikudziwa kuti ambiri munamudziwa ngati munthu olimba mtima, wachindunji, onyamula ziganizo zomwe zimakhudza anthu ambiri. Koma akakhala ku nyumba atu Saulosi amavula udindo wa vice president. Anali munthu odzichepetsa. Inu simukudziwa kuti Saulosi amalowa ku kitchen ndi kuphika, ngakhala anali vice president, amatsuka mbale ku kitchen kwake. Kwa ife anali mchimwene ndi kholo, anali okonda kucheza, anali okonda kukulimbikitsa, ukampititsira nkhawa zako amakupatsa solution yoti ikupatse chitsogolo, osati kuti angokusolvera one time problem ayi. Amakugemulanso kwambiri tikakhala naye. Moti miyambi ankanena m'misonkhano ija Saulosi akakhala amayipanga practice. Suti amangoyankhula zimene zija kuti anthu mudziseka, zimene zija amachita. Ndipo amakhudzika kwambiri ndi mavuto aine, kwambiri anandiyimirira kwambiri mu njira zambiri. Olo ngakhale mchemwali wanga Maria amakhala ku UK, koma Saulosi samakhala ngati kuti ali ku Malawi, Maria ali ku UK ayi, koma he was always there for us. Amakumbukira ma birthday athu kuti panga spoil umene amapangira kwa wina aliyense, kwa mkazi wake, kwa ana ake ndi kwa azinzi ake ena ambiri. Koma lero pa 13 June tikumusiya Saulosi kuno kusike kachiwiri kuti apume, pamene tikumusiya ku nyumba yake yatsopano imene azikhala mpaka kalekale. Ife monga banja lokhulupirira tikugwirabe chinthu chomwe iye ankachikonda kwambiri, chomwe chinali Chikhristu. Pa Yohane 11 verse ya 25 akuti Yesu anati kwa iye, ine ndine kuuka ndi moyo. Yense okhulupirira ngakhale amwalire adzakhala ndi moyo. Ine ndimakhulupirira kuti Saulosi ali ndi moyo chifukwa nthawi zambiri ndimamulota akundiuza kuti ali moyo. Ndipo maloto ena anandiuza kuti Saulosi adzabwera lero pamene tikupanga mvero mausoleum yake, ndipo ndikudziwa kuti ali nafe pompano. Pa 2 Korinto 5 verse ya 8 akuti inde ife tikulimba mtima ndipo tikanakonda kulekana nalo thupi ndi kukhala mwa Ambuye. Ichi ndi chinthu chimene Saulosi anapanga tsopano, akukhala mwa Ambuye. Ku boma la Malawi ndi anthu omwe Saulosi ankatumikira. Zikomo chifukwa choyenda ulendo uwu ndi Saulosi. Njira yabwino yomwe mungampatsire Saulosi ulemu kapena kupitiriza kumpatsa ulemu ndi kupitiriza kugwira ntchito ndi anthu omwe iye ankawakonda, komanso kuwasamalira. Komanso khalani anthu olungama, achikondi, komanso okhulupirika ndi achangu pochita zinthu. Ndi mmene Saulosi analili. To my brother Saulosi, ifetu timakhulupirira ndikudziwa kuti muli ndi Yesu Khristu tsopano, kumene kulibe mantha, kulibe misonkhano,
kulibe kutopa, kulibe ululu, kulibe ngozi, kuli mtendere okhaokha. Zimene inu munkakonda unali mtendere basi. Zimangokhala zinthu zachilendo kwambiri ndi zotiwawa kuti tikamakuyankhulani chonchi sitimamva yankho lanu, zimatipweteka kwambiri. Sitimamva ma contributions anu pa miyoyo yathu. Sitimamva ndi kudziwa kuti panopo mukuganiza chani. Munkatitsogolera muzambiri ine ndi ng'ono wanga Maria, koma chachikulu chomwe tikudziwa kuti munamaliza bwino ulendo wanu. Tidzakusowani masiku onse a moyo wathu. Timakulirani tsiku ndi tsiku. Koma ndimakhulupirira kuti tsiku lina tidzakumananso. Pumani bwino BN m'bale wanga. Pumani bwino Vice President. Pumani bwino mtumiki wa Mulungu komanso wa anthu inu Dr. Saulos Klaus Chilima Zikomo. His Lordship, Reverend Alfred Chaima, Bishop of Zomba Diocese, and all the clergy, our guest of honor, Honorable Bright Msaka, SC, Minister of Education, Science and Technology, who is also representing the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, Right Honorable Arthur, Vice President of the Republic of Malawi, Madam Mary Chilima, Sean Chilima, takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani